Primeiru-Ministru husu ba Embaixadora foun Timor-Leste ba Nova Zelándia atu halo koordenasaun no komunikasaun ne'ebé di'ak durante mandatu. Tersa-feira ne'e, Embaixadora Timor-Leste ba Nova Zelándia, Idelta Maria Rodrigues, hasoru malu ho Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão iha Palásiu Governu Dili, hodi aprezenta planu servisu molok hala'o misaun iha Nova Zelándia. Iha enkontru ne'e, Idelta halo aprezentasaun ba Primeiru-Ministru kona-ba programa ne'ebé mak nia sei hala'o durante nia mandatu iha Nova Zelándia. Ao mesmo tempo, rona orientasaun husi Xefe Governu. No iha enkontru ne'e, Xefe Governu husu atu halo servisu ho koordenasaun no komunikasaun ne'ebé di'ak durante hala'o mandatu iha Nova Zelándia. Aleinde ne'e, Primeiru-Ministru mós fó atensaun ba ekonomia azúl, ne'ebé sei sai prioridade ba programa governu nian iha nasaun ne'ebé nia misaun ba. Primeiru-Ministru no karik misaun sira, Primeiru-Ministru sira. Dadeer di'ak, ohin ha'u hasoru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru na kualidade hanesan embaixadora ne'ebé dezignada ba Nova Zelándia. Tanba semana oin ha'u desloka ona ba Nova Zelándia, ha'u mai halo aprezentasaun ba programa ne'ebé mak sei halo, ao mesmo tempo rona orientasaun ne'ebé mak Sua Exelénsia fó. Rekomendasaun ne'ebé maka Sua Exelénsia Primeiru-Ministru fó, maka husu atu halo koordenasaun traballu di'ak. Atu kuandu atu halo buat ruma nivel aas, presiza koordena husi kraik mak ba leten. Ha'u hanoin ida-ne'e maka Exelénsia nia rekomendasaun, atu halo koordenasaun, komunikasaun ida ke di'ak, i ao mesmo tempo, tanba Nova Zelándia iha relasaun servisu ho ministériu lubuk boot ida, tanba ne'e maka iha mapping ne'ebé maka ha'u halo, aprezenta hela ba relasaun traballu ne'ebé maka liña ministériu sira halo ho Nova Zelándia, i ao mesmo tempo, Exelénsia mós fó atensaun ba ekonomia azúl, ne'ebé ke sai prioridade ida ba nonu governu konstitusionál. I hanesan ita hatene katak ita hotu presiza haforsa no hametin ita-nia lasus amizade ho nasaun sira, espesialmente iha ha'u-nia pozisaun ida-ne'e, ha'u presiza reforsa liután servisu hotu ne'ebé maka Timor-Leste halo ona ho nasaun Nova Zelándia. Karik programa saida de'it maka ita-boot planu ba tama iha? Tanba iha programa sira ne'ebé mak ita ko'alia, ohin ita ko'alia hela katak sistema sira dijitalizasaun nian, ne'ebé maka muitu importante, tanba ita bele haree ba efisiénsia, efikás ba servidór públiku ne'ebé maka di'ak, i ao mesmo tempo atividade sira ne'ebé maka iha relevánsia ba traballadór sira ne'ebé maka prepara, tanba Nova Zelándia ba dahuluk governu Timor-Leste atu haruka traballadores. Por isu, ha'u hanoin katak este momentu ha'u hasoru ona Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál, hasoru mós Ministra Edukasaun, i ha'u sei hasoru tan ministru sira seluk ne'ebé iha semana ida-ne'e, ha'u hein hela konfirmasaun. I hanesan ita hatene katak ita presiza hadi'a liután ita-nia preparasaun sira, molok ita atu asina akordu, tanba ita iha esperiénsia lubuk boot ona ne'ebé ita halo ona ho nasaun Koreia, no mós Austrália, i ha'u hanoin ida-ne'e, ao mesmo tempo, SEFOPE sei haruka mós traballadores ba Japaun. Entaun iha ida-ne'e ha'u mai ko'alia de'it ba área ne'ebé maka pertinente ba ha'u-nia portfólio, tanba ne'e mak ohin ha'u mai aprezenta hela saida mak halo ona ho SEFOPE, i ida-ne'e mak ha'u mai aprezenta ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ya, karik daudaun ne'e husi Nova Zelándia husu ba iha primeiru ne'e sira presiza traballadór hira iha ita-nia diskusaun primeiru? Sin, diskusaun preliminár ne'ebé maka halo ho SEFOPE, sira mak hatene liu dadus, ha'u labele ko'alia tanba sira mak hatene liu dadus, porque akordu ita seidauk halo, ita seidauk halo akordu, sira prepara duni sistema sira, oinsá mak ita bele tama ba iha akordu. Entaun, SEFOPE i agora iha faze ida preparasaun atu sira bele hamutuk ho governu, ho Nova Zelándia atu prepara esbosu atu nune'e bele haree estrutura ba akordu ne'ebé mak sei asina, ba vantajen sira ne'ebé mak ita aprende husi traballadór sira ne'ebé mak ita haruka ona ba nasaun sira seluk, hanesan esperiénsia ida ba Timor-Leste. Karik traballadór sira ne'e ba iha servisu área saida karik? Hanesan ha'u ohin hatete katak akordu ne'e seidauk termina, iha faze preparasaun ba atu prepara agreement, por isu, orsida iha agreement maka foin hatete iha ne'ebá, sita kona-ba saida mak parte Nova Zelándia halo, saida mak parte Timor-Leste halo, saida maka parte rua bele halo hamutuk. Ha'u hanoin ida-ne'e sei hakerek detalladamente iha akordu ne'ebé maka sei tuirmai. Obrigadu. Obrigada. Eis-Sekretária Estadu Promosaun Igualdade ne'e dehan, aproveita ho pozisaun ida-ne'e, nia sei kontribui hodi haforsa liután servisu hirak ne'ebé Timor-Leste hala'o ona ho nasaun Nova Zelándia durante ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.